Azul d aḥmayan. Azul, atan la page. Lameɛna toujours, win yebɣan ad iwali la vidéo, ad tt-tafem di la chaîne YouTube. Bac ad d-nawi ciṭuḥ n lullu, neḥwaǧ. Ad d-nawi lullu. Voilà, donc neẓra aṭas, win yebɣan ad d-yessiwel da ass-agi, ad d-yessiwel ɣef yiman-is. Ass-agi, on peut, nezmer ad neṭṭef isawalen. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. C'est un plaisir, han ufiɣ-ken-id. Ur ẓriɣ ara, ur sɛiɣ ara même pas tawerdet ad wen-tt-id-fkeɣ. Azul fell-awen, ay iḥbiben. Allah ad ken-ncedha. Ncedha-ken, ncedha-m-aɣ. Voilà, ulamma ɛni nettaḍsa-d akka, wellah ar d taḍsa n wuglan, ay atmaten. Je vais vous dire la vérité, ar d taḍsa n wuglan i nettaḍsa, taḍsa n wuglan-agi tessnem-tt akk. Ul-nneɣ yeḥzen, xaṭer ur neqɛid ara, mazal ur neqɛid ara iman-nneɣ. Mazal aṭas i yemmuɣebnen, aṭas n tilawin, aṭas n ibabaten, aṭas n waytmaten, aṭas n tiyessetmatin i ijerḥen. Xaṭer sliɣ belli wid-agi yellan di lḥebs, yella yiwen ur yesɛi ara baba-s, yettɛici akked yemma-s akked weltma-s. D netta meskin i yettḥuddun yemma-s, i yettḥuddun, aḥuddu, puisque taddart kamel les soutiens, mačči d aḥuddu, meɛna yettekkes-asen lweḥc. Yettekkes-asen lweḥc, tessnem akk tamurt taqbaylit, mi ara d-yeɣli yiḍ, neɣ mi ara yili lḥif, ma yella umuḍin, ma yella yemma-s tehlek, mačči d taqcict ara yettazzalen ad d-tawi aṭaksi, toujours d aqcic ki, yeɛni akka, ki tt-id-nufa, akka i tleḥḥu. Yettuɣaḍ lḥal mi ara tesleḍ diɣen takit i yiwen arraw-is mecṭuḥit, d imeẓyanen, d imecṭuḥen umi neqqar nekni lmalaykat. Imagine-toi, tekkseḍ i yiwen, tekkseḍ i yiwen i baba-s, baba-s ad t-tawiḍ ɣer lḥebs, 5 snin di leɛmer-is, 4 snin di leɛmer-is, chaque soir, il est à côté, yettawi-t baba-s akka, yettbedda yid-s, ileḥḥu yid-s, tout ça. Ass-agi, ulac baba-s-nni ad t-yawi, mmi-s-nni, tellement ur yeẓri ara ce qui se passe, yezmer ad s-yini, ad d-yenṭeq, ad iwali abeɛḍ meskin akka deg ubrid, ad s-yini papa, neɣ ad iwali ɛemmi-s ad s-yini papa, neɣ ad iwali abeɛḍ nniḍen akka xali-s ad s-yini papa. Sincèrement, yettuɣaḍ lḥal mliḥ mliḥ. Ad d-rnuɣ diɣen takit, ugad-nni yellan di lḥebs, ẓram akk, atan rran-d akk les résultats, les examens. Imagine-toi, d yili yiwen mmi-s yesɛedda l'examen, yewwi-t-id. Ula ad yefreḥ, ad tt-yerr i yimeṭṭawen. Amek ara tferḥeḍ mi ara yili baba-k di lḥebs, kečč tewwiḍ-d l'examen, le BEM neɣ le bac, neɣ tewwiḍ-d lḥaǧa, yuɛer mliḥ mliḥ, yerna baba-k-nni wwin-t ɣer lḥebs, mačči parce que yuker, mačči ur tezmireḍ ad s-tiniḍ ccah. Contraire, d lḥaǧa lɛali i yexdem, wwin-t ɣef laǧal n ṛṛay, ɣef laǧal lɛeqliya-ines, belli ur yebɣi ara ad yuɣal d aɛrab, ur yebɣi ara ad yuɣal d ineslem, ur yebɣi ara ad yili akken bɣan nutni. Ad yili d aqbayli tout court. Yettuɣaḍ lḥal ma tesleḍ, nehder diɣ ɣef tmeṭṭut. Ma yella tmeṭṭut, nekkini ssneɣ kra n wigi wwin ɣer lḥebs, tilawin-nsen ur ɣrint ara. Wellah ma tessen amek ara teṭṭef afurgu meskint. D netta i ixeddmen kullec. Nettat meskint tettarew, tecɣel d uxxam, tuffɣa ur tetteffeɣ ara, ḥaca ma teffeɣ ɣer tǧaret, neɣ teffeɣ ɣer xwali-s, ɣer imawlan-is. Init-iyi-d amek ara s-teḍru tmeṭṭut-agi ma yella aqcic-agi, u yerna d ṣṣeḥ, ur yesɛi ara même ayetma-s ixeqqa-t, c'est un fils unique, netta d tmeṭṭut-is i yettɛicin, netta yeɣra, nettat ur teɣri ara. D'ailleurs, d yemma-s i s-d-ixedmen taqcict-agi, puisque la famille-ines. Init-iyi-d tura amek ara s-teḍru i tmeṭṭut. ur neɣri ara. Donc, ayt taddart, lǧiran, yesɛan akk meḥsub les exemples-agi wen-ttakeɣ, ḥadret, ḥadret, xaṭer nul n'est à l'abri ass-agi. Ass-agi, nul n'est à l'abri. Akken teḍsiḍ ɣef yiwen, ad ḍsen fell-ak. Akken tɛawneḍ yiwen, ad k-ɛawnen ula d kečč. Akken terfdeḍ yiwen, ad k-refden ula d kečč. Hata amek tleḥḥu ddunit, ay atmaten. Ddunit mačči d taẓallit, Allahu akbar. Ddunit, nniɣ-t-id wa s-d-ɛawdeɣ. Lislam n uqbayli d afus, d aqmuc, d ameẓẓuɣ. D wagi d lislam n uqbayli. Afus, ma yella trefdeḍ yiwen, ad d-tafeḍ wa k-id-irefden. Mi ma yella tewteḍ yes, ad d-tafeḍ wa ara k-yewten. Aqmuc-ik, ma ihedder ayen ilhan ɣef Ḥmed Aberkan, ad k-id-tettuɣal wayen yelhan di Ḥmed Aberkan, neɣ deg wayeḍ, neɣ deg wayeḍ. Ma yella tekkateḍ-d, treggmeḍ-d Ḥmed Aberkan, Ḥmed Aberkan ad k-id-yergem, ad tesleḍ ala rregmat. Yerna mačči akken ara t-id-tregmeḍ ara k-in-yergem. Multiplié par 5, neɣ par 10, neɣ par 20, neɣ par 30. Hata lislam-nneɣ nekni, d wagi d lislam-nneɣ. Donc, ay Iqbayliyen, ara tettwalim amek anda nessaweḍ. Nniɣ-awen-id déjà atan yewweḍ-d unebdu. Tura, ad kumaṣin ad ɣ-sserɣin ciṭuḥ n umadaɣ i d-yeggran. Ciṭuḥ n tzemrin i nesɛa d lɣella. Ciṭuḥ n tneqlin i nesɛa d aẓar, lejdud-nneɣ, d rriḥa, xaṭer iniɣman, d rriḥa ikufan, ma d rriḥa, amek ara s-nsemmi tura, le patrimoine, d rriḥa tjaddit n setti-k, xaṭer aṭas ur d-necfa ara ukufi, yeččur d iniɣman, aṭas ur d-necfa ara i ṭṭerḥa, ṭṭerḥa, c'est-à-dire, d iɣunam akkagi, ad ten-txedmeḍ, nekkini xedmeɣ ṭṭerḥa, nekkini xedmeɣ-tt. I tneqlin xedmeɣ ṭṭerḥa. Ssneɣ amek i xeddmen, ssneɣ amek i xeddmen iɣunam-nni, ssneɣ amek i xeddmen kullec ṭṭerḥa-agi, ssneɣ amek i ttefsaren iniɣman. Umbeɛd syenna, deg unebdu, ad ten-id-tjemɛeḍ, mi iɛedda unebdu, ad ten-id-tjemɛeḍ, terreḍ ɣer tcekkaṛin, neɣ ad ten-terreḍ ɣer ikufan. Voilà. Umbeɛd, llan wid yessaǧawen, llan wid i d-yettaǧwen, llan wid yessaǧawen. Voilà. Am zzit uzemmur kif kif, wagi akk d ayen-nneɣ, d lɣella-nneɣ, d ayen i nḥemmel nekni. Ass-agi ttwaliɣ aṭas n leḥwayeǧ i iruḥen. Ayɣer? Ccɣel ur nestufa ara. Necɣel d Leqran Lkarim. Necɣel d taẓallit. Ur nestufa ara nexdem tamurt-nneɣ. On n'a pas le temps. Ayɣer? Necɣel anda nniḍen. Anda tceɣleḍ a Ḥmed Aberkan? Allahu akbar, Allahu akbar, xemsa iberdan deg wass. A ddin n Ṛebb, ma tḍeggreḍ 5 swayeɛ la journée-inek, yečča-k Fox. Lukan ad txedmeḍ leḥsab-ik 60 sna après, ad d-tafeḍ tu as perdu. Lxedma n wakal, lxedma ad teẓẓuḍ ttjur, lxedma ur ẓriɣ ara n weqwir-ik, lweqt i warraw-ik, i yessi-k, i tmeṭṭut-ik, i yemma-k d baba-k, tḍeggreḍ-t daxel deffir n weɛrur n Ccix Lǧameɛ. Xdem leḥsab-ik ad twaliḍ. Wa tawiḍ ad txedmeḍ diɣ leḥsab-ik. Ma yella lǧameɛ-nni yella 1 kilomètre neɣ 2 kilomètres fell-ak. Ahan tura Allah ibarek xaṭi. Kul tiɣmert s lǧameɛ, y a pas de problème. Ahan a sidi ma 20 mètres, 30 mètres i yella lǧameɛ rrif. Ḥseb-as kan xemsa iberdan deg wass, 20 mètres, 20 mètres, 20 mètres. Pendant une année, oh, acḥal telḥiḍ. I wacu? Pour rien. Pour rien. Tikli-nni ara telḥuḍ pendant une année, xdem-it d sport. Xdem-it d la course, d tazzla, d le cross, demi-fond, d la marche, facteur, à pied. Voilà, ay atmaten, acu i d-ttmektayeɣ. Donc, tiwaculin-agi akk yesɛan, parce que nekkini sɛeddaɣ lḥebs, jerrbeɣ d acu yeswa. Ayɣer? Ad wen-d-iniɣ kan, je vous cache pas, asmi i yi-refden deg Iɛeẓẓugen ar lḥebs, wwiɣ-d yelli ar la crèche n Tamda encore, ki lweqt-nni zedɣeɣ Tizi Raced, wwiɣ-d yelli ar la crèche n Tamda, nekk i tt-id-yettawin. Wwḍeɣ ɣer Iɛeẓẓugen, refden-iyi, wwin-iyi. A yelli, tellement pendant une année ad tt-id-tawiḍ keččini, ad s-terreḍ keččini, Bah, meskint, il a été traumatisé ass-nni. Ayɣer? Déjà, ur k-ttaken ara même pas le téléphone, ur ssefhamen ara même pas. Ad sen-tessefhameḍ, ad sen-tiniḍ a wlidi, aql-i sɛiɣ taqcict deg umkan flan, u ilaq ad tt-id-awiɣ di la crèche. Zemreɣ ad tt-ǧǧeɣ di la crèche. Armi skerhen lḥayat-iw, i yi-d-fkan ssawleɣ i wid meḥsub kra n yergazen, ruḥen wwin-tt-id, wwin-tt s axxam. Tettwalim yeɛni adabu afuḥan. C'est pour ça i yettɣiḍ lḥal, amek wigi ur ttneḥcamen ara, ur ttsetḥin ara. Ad d-ruḥen ad k-ddmen zdat yemma-k. Ḥaca kečč i tesɛa. Tḥemmel-ik, tcehhed yes-k. Tɛic ɣef laǧal-k ur tɛawed ara zzwaǧ. Ad k-refden zdat yemma-k i k-id-yewwin 9 wagguren daxel uɛebbuḍ-is, i k-id-iṛebban, i ijemɛen meskint talqimt talqimt, i d-ittakren iṣurdiyen i wergaz-is, ahat ad k-ten-tejmeɛ bac ad k-d-taɣ lḥaǧa, ad k-tessefreḥ. Parce que nekkni tilawin, teẓriḍ amek tmurt, la plupart deg-sent, mačči am, xas akka ɣrant, mais la plupart ur xeddment ara. Ta tettak-as-d yemma-s, ta tettɛawan-itt-id, ta ahat baba-s yesɛa ciṭuḥ akka n weqwar izenz-it, neɣ surtout les derniers temps, nuɣal vraiment rran-aɣ à genoux, udabu amesbaṭli, udabu afuḥan. Voilà, d ayagi bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ay atmaten, yettuɣaḍ lḥal mliḥ. Ilaq ad nexdem afus deg ufus, ad nemɛawanet, meyyzet, xemmet i wigi wwin ar lḥebs, ad teẓrem d acu, amek i tecweḍ tasa n tyemmatin-nsen, tasa, mmektaɣ-d ixqat yiwet lḥaǧa, yiwet teqcict nɣan-as gma-s, wa tagi n Meqleɛ. Nɣan-as gma-s iǧadarmiyen. Nella dinna di Cɛayeb akka, en groupe nettqeṣṣir. Ata tewweḍ-d, ters-d deg winna bac ad truḥ ar Iɛeẓẓugen. Ma d-truḥeḍ Meqleɛ, ad terseḍ di Cɛayeb bac ad truḥeḍ ar Iɛeẓẓugen. Ur ẓriɣ ara ɛni iluɛa-tt yiwen uǧadarmi. Tellement d iǧadarmiyen i yenɣan gma-s. Ẓram ay atmaten, ẓram texdem axeṣṣar dinna i Cɛayeb. D axeṣṣar i texdem. Rregmat, ssiɛqa, ayen ẓedmen-d warrac n Cɛayeb, nnan-as ad t-nɣen, armi yerwel ar daxel iberrak-nni anda akken i xeddmen. Yerna ur tt-iluɛa ara, yeɛni, donc, ur ẓriɣ ara, ahat yenna-yas bonjour neɣ acu, nettat ur s-yeɛǧib ara lḥal, tekṛeh-iten, nɣan-as gma-s. Wigi akk ddawaren deg uqerruy-iw, ay atmaten. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, aṭas n les vidéos i yellan di YouTube, ruḥet ad t-twalim. Donc, Aberkan Ḥmed Officiel, ruḥet ad t-twalim di la chaîne YouTube. Pendant un mois, j'étais privé de mon Facebook, de ma page, à cause n kra n werbaɛ, à cause n yiwen publia-d la photo-ines, comme yesɛa la croix gammée di la photo-nni-ines, kksen-iyi Facebook. Publia-t-id parce que ireggem Iqbayliyen, ireggem aṭas, bezzaf, ireggem irgazen, mačči Iqbayliyen, parce que daxel Iqbayliyen-nni, ila xaluṭa, ila baluṭa. Neẓra akken yeqqar Sliman Ɛazem. Xaluṭa u lbaluṭa i yellan daxel. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Ḥemmleɣ-ken. Vive JSK, vive la Kabylie, vive kunwi.